Aveste chiedete, lette strionfante, venite, venite in ferme, natum videte regen angelorum, venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus dominum. Cancet non seio corus angelorum, cancet non seio, gloria gloria in excelsis seio, venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus dominum. Aveste chiedete, lette strionfante, venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus dominus. Venite. Venite fiori miele, ha nascito il mino Gesù tuo salvato, venite a velem, è il rei del cielo, a venito al mondo, venite a contemplarle, venite adorarle, venite adorarle, nostro Seigneur. Venite, fieles, ha nascito el nino, Gesù nostro salvato, venite a venire, rei del cielo, a venito al mondo, venite a contemplarle, venite adorarle, venite adorarle, nostro Seigneur. Venite adorarle, nostro Seigneur.